Perkenalkan, nama saya Iga Sagala dengan nomor induk mahasiswa 0203196618, mahasiswi Institut Medika Dr. Gigi Suherman. Baik, di video kali ini saya akan melakukan penjelasan atau memberi penjelasan terkait dengan teknik batuk efektif. Apa sih itu batuk efektif? Jadi, batuk efektif itu merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Nah, tujuannya itu apa? Jadi, tujuan batuk efektif itu untuk mengeluarkan semua udara dari dalam paru-paru dan saluran napas sehingga menurunkan frekuensi sesak napas, menghemat energi sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Nah, selanjutnya juga ada melatih otot-otot pernapasan agar dapat melakukan fungsi dengan baik dan melatih pasien agar terbiasa melakukan cara pernapasan dengan baik. Berikut adalah tata cara atau langkah-langkah teknik batuk efektif. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Permisi. Selamat siang, Adek. Apakah benar dengan Adek Putri? Ya, Umurnya berapa, Dek? 12 tahun. Baik, Adek. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Iga Sagala. Saya suster yang akan merawat Adek pada siang hari ini di ruangan ini. Bagaimana Adek keadaannya hari ini? Baik, Kak. Baik, Adek. Datanya suster di sini ingin melakukan dan mengajarkan Adek teknik batuk efektif yang tujuannya untuk membebaskan jalan napas dan akumulasi sekret, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnosis, mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Kontrak waktunya 30 menit aja, Adek. Apakah Adek bersedia? Sedia, Kak. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Baik, Adek, jika tidak ada yang ingin ditanyakan, izinkan suster untuk mengambil perawatannya terlebih dahulu ya. Permisi. Setelah membuat kontrak waktu dengan pasien, kembali ke ruangan dan mencuci tangan. 7 langkah tempat cuci tangan seperti setelah cuci tangan, keringkan dengan handuk, lalu gunakan handscoon dan persiapan alat. Dengan kontrak waktu yang sudah kita sepakati tadi ya, Dek. Apakah Adek sudah siap? Siap, Kak. Baik, Adek, jika Adek sudah siap, bisa duduk ya, Dek. Oke, perlak. Sebelum melakukan teknik batuk efektif, alangkah baiknya pasien diberikan minum air hangat terlebih dahulu ya. Maaf, Adek bisa buka maskernya untuk minum. Bisa dimulai ya, Dek. Caranya ya, Dek, caranya seperti ini. Yang pertama kita akan melakukan pola napas dulu ya. Tarik napas, buang dari mulut, tarik napas, buang dari mulut, tarik napas lagi, buang lagi dari mulut. Sudah. Nah, sekarang kita akan melakukan teknik batuk efektif, yaitu ada 3 langkah. Yang pertama bisa dilihatin dulu ya, Dek. Yang pertama posisikan seperti ini, tarik napas. Yang kedua buangnya dari mulut, tarik napas lagi, langsung dibatukin. Gitu, seperti itu. Ya, Dek. Yang pertama posisikan tangannya, tarik napas, buang dari mulut, tarik napas, batukin, Dek.
form ini ditulis namanya siapa, identitasnya, kasih ke bagian laboratorium. Baik Ade, sudah selesai ya. Boleh untuk berbaring lagi. Baik Ade, sudah selesai saya lakukan teknik batuk efektif. Apakah ada yang ingin ditanyakan? Enggak. Ada yang dirasakan Ade? Apakah ada terasa sakit? Enggak. Tidak ada keluhan lagi kan? Ada Kak. Baik Ade, sekarang suster mau izin keluar dulu ke tempat ruangan saya. Jika ada keperluan atau ada urgent atau apapun, silakan pencet tombol yang ada di atas kepala Ade ya. Iya Kak. Permisi, selamat siang. Baik, itulah penjelasan terkait dengan teknik batuk efektif yang dapat saya berikan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.